nini chwraino bwtwi khe ang kaham bujina hwnkhe, bongno ang help san horwi borok phaima ta bujikha. Tabuk nini chwraini je first to last, prothom chwrai phuru ni hoite de wng, eba na achai drop ni hoite de wng, na kok mamani hoite de, mane o kok, mane kisa mentality mani abono bongno kisa swrai swrai khe sai mano. Tamoni bini bo bai kwlai norok sai mankha je bo sisa bini bokhorok kam khaya ba? Sir, hwnkha agi kwlai phuru kono achai drop bo ta. Hwnkha tamo khoroksa swkaljak mano chakma tongo. Tamno? Hwnkha chwng swkaljak mano. Chakmani tongo. Abo tamo khe? Chwng abo rina polong phuru chakmani. Hwnkha abo rina hwnwi rang naina thangkha no wa tanmani. Hwnkha rang naina thangkha no rang maya. Hwnkha tei ma tei ma chwng taisa kisan hapkha ta. Ham wngko swkaljak ma ri maya hwnwi ang kisan no hapkha. Hwnkha ono riliya ba? Hwnkha tei ri manya sa. Hwnkha ang abo ri maya ni bagwi guardian rok naima hwnkha abo se nok nongkhor ni hwnwi salaikha. Nathokmani nahala pa. Changol chwla kaham se bwle. Ane, nwng nogo thana muchungya da? Ha? Nogo thana muchungya da? Warkha. Motor se war dibo na. Iriya. Iriya, abo tamo kwtwi? Changkulo tamo kwtwi abo? Kwtwi mung. Tamo kwtwi sadi phung. Kwtwi mung saka de. O biscuit mung sala. Moda. Eh? Balaji. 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 Noro ano ri kwtal homani bwlai no hambai wngkha. Nini ko. Komo, sara sa. Pari, pari. Samni, bwskang. Puila swkang norok jotono chini team ni phasingtwi belai belai hambai yapharo mwnai Changkulono chubathani joto Tiprasa je mansak 1 taka, 2 taka abo hai joto jani je mansak chubama bagwi. Chwng Changkulono chubana bagwi joto Tiprasani thani 1 taka chubachu sanma jaga total 857 borokni chubachu mankha, kaham khe khwnadi, 857 borokni chubachu mankha. Tei o chubama jaga joto jani je mansak chwngno rohorkha, abo hai khe thangnai salo nini ani chwng jotoni rang milwi mwnai Changkuloni bagwi Agartala dress pailaikha. Tei norok o dress paimani video naina muchung khe description box o video link rijak, habwi naikhe saimanai chwng tamo tamo dress paikha aborok. Hai phano o jaga joto credit norokni aro thango, jodi tini norok kwrwi norokni hamjakma chwngno riya hwnkhe chwng kunu mungsaya, aboni bagwi mwnai Changkuloni je dress kwtal chumui tongmani abo joto credit norokni aro thango. Sudo aswk simiya chini team member Raida T Tipra, bono bo belai hambai yapharo Ganti Nok Impress ni phasingtwi bo mwnai Changkulono T-shirt rok print khai hamjakma mari yapharma bagwi. Tei norok bo jodi chini team member ni phasingtwi T-shirt nangwi tongkhe Raida T Tipra bai contact khaidi, bini WhatsApp eba call number wngkha 6909693558. Tei chwng description box o bo bini detail rwui rinai. Hinkhe phaidi chwng tabuk mwnai Changkuloni Mungia kamio thanglaisinai, aro thangwi tamo tamo wngkha norok bo mokol baithang kaham khe naidi, abagwi norok chini video no kaisa like tei share khainani ta pokdi, jodi like tei share khai phano dislike phano rwui ridi, norokni response mankhai abono chini bagwi belai khe important. Tini sal wngkha 16 March 2022, aboni bagwi chini team mwnai Changkulo bai bini Mungia kami thangwi malaina bagwi phungni 9 ta o nokni ongkhor laikha bike bai, tei chwng norokno abono sanai Mungia kami belai hakchal tei jaga lamarok belai dangerous. Norok jodi Mungia kami thana khe gari bai thangkhe belai khe chanai. Aboni ulo chwng Jirania bazar sogwi khe dolrok bai malaikha. O jaga chwng phai sogwi khe tabuk Agartala ni eko dolrok phaikha, hwnkhe tei Gabordi ni phaikha, Bisramganj ni phaikha, ta chwng bike bai thanai, tabuk present o Jirania block bazar o sokphaikha, o jaga ta Jirania bazar o. Hwnkhe bwskang thangwi tei duijon tongo, duijon pore o Ompi rok haino tei chini team tongo, aro malainai, am pore direct Mungia kami o. Hwnkhe aswk block ni jaga kok to sana rwngya amtwi, norokno je wngmani phunuk tongo nai tongdi. Eko yang oro tei khoroknwi dol bai malaikha, borok haino Agartala no phaio. Hwnkhe oro chwng total tongo one, two, three, four, yang tongo five, hwnkhe tei ang bai tongo, ang to cameraman, ang bai khe soi jon oro total. Hwnkhe chwng tabuk mission wngkha abono Changkuloni bagwi. Ta oro simi thangwi chwng direct Teliamura, Ompi thang malainai joto dol bai tei pal baksa khe. Tabuk chwng aroni simi Teliamura thangwi aro dolrok bai malai direct Mungia kami thangsinai. Hinkhe chwng tabuk Mungia kami bazaro phai sokphaikha, tabuk chwng agi khwnao Changkul bai malaina hinkhe Mungia kami bazaro thangkhe malaio hwnwi. Hinkhe chwng bazar bisingo habwi naitugwi naikha, haiphano Changkul bai malailiya. Aboni ulo Mungia kami tongnai Dara Olen tei bini dol chwngno kha kaham bai lamsokha, aphuru chwng joto kubui kok borokno saui khwnarikha. Chwng wngkha A Secret Life Diary YouTube channel team ni phasingni phaio, tei chwng tini Changkuluno je chini mansak bui khai kwbangma chubai maya phano kisa misa chubai kwlangna bagwi phaio hwnwi sakha. A jora Mungia kami tongnai Dara song chini kokno chajagwi sakha, bono kebo phano aswk sal wngkha, abo kaham khe phaiwi chubaya kho, norokni team no puila Changkuluno dress tei chamungni chubana phaikha hwnwi belai chajakha. A bagwi Mungia kami tongnai joto local ni borok chini gana bachakha, chwngno support khaikha. Special Da Olen tei bini dol belai kosto khaikha, chini bagwi belai belai hambai Dara songno. Aboni yagulo chwng swkang puila Changkuluni bini ama bai Mungia kami bazar malaikha tei bono kaham hamya kok swngkha, Changkuluno norok tangwi nogo toniya kobor hwnwi bazaro khiklai tonikha. A jora chwngno Changkuluni bini ama joto kok sakha. Changkuluni mungsoi Sonjit hwnwi sakha tei bo bini puilani chwla bai hamjagwi kaijakmani ulo cherai khoroksa wngkha, abono Changkulu eba Sonjit. Changkulu cherai jora 4 masni mwnwi mandrobono bini ama babu walai kaklaikha. A jora bini ama bwsani kokno uansugwi tei khoroksa chwla bai nukhung khakha hwnwi sakha, hinkhe aro chwng kaham khe saimano Changkuluni bini asol eba real ama babu tabukbo tongkho. Haiphano Changkulu cherai jorano bini ama babu kaklaikha. A bagwi bini ama tei khoroksa chwla nakha hinkhe kaham khe khwnadi, tabuk bini ama khe asol eba real no, bupha hinkhe phatoi, abo se kubui kok. A bagwi bini ama chwngno kabui sakha, chwng tei bono narwkna muchung phano narwk maliya, bupha phatoi bono belai sak nangya, mai chariya, buo, aboni bagwi Changkuluno teisa twlangna gosiliya bini ama. Jodi Changkuluno tabuk bini logi nogo twlangwi thangmani ulo phano bini babu phatoi bai bujagwi teibo kobor wngwi mano hwnwi bini ama sakha. A jora chwng bini amano sakha, Changkulu eba Sonjit tamo cherai jorani simina kobor? Aphuru bini ama sakha, Changkulu achaidrobo buma buphani kaisa swkaljwkma mwtai mungwi kaisa mwtai chakjak tongo. A mwtai jephuru riliya a jorani simi Changkulu kisa miling malang wngwi thangkha hwnwi bini ama khuk baithang sakha. Aphuru chwng teisa sakha, jodi tabuk Changkuluno kebo naphaina phaikha hinkhe norok rohornai de, ulo da tori logi ani bwsano phirogwi ridi, abo hai kok ongkhorno. Aphuru bini ama sakha, twlangwi toninai borok tongkhe twlangdi, abo kaham kok se. Ang atirok tei saya, ani bwsa kaham tongkheno ang wngo hwnwi sakha. Hinkhe norokbo waisa Changkuluni bini amani khuktwi khwnai naidi kaham hamya kok je chwng salaimani. Nini chwraino photo khe ang kaham khe sai bongno ang help san horwi borok phaima ta bujikha. Tabuk nini chwraini je first to last, prothom chwrai phuruni hoite de wng, eba na achaidropni hoite de wng, na kok mamani hoite de, mane o kok mane kisa mentality mani abono bongno kisa swrai swrai khe sai mano. Tamoni bini bo bai kwlai norok sai mankha je bo sisa bini bokhorok kaham khaya ba. Bokhorok khe kisa dus kha no. Abono bo bai kwlai norok sai mankha bo. Abo wngkha ta, atwi khe ar kaisa cherok hoka hwnkhe no, iko aboni bagwi no. Soni bising twi se mwnai nok nongkhoro, soni barja o ta, soni baro nok nongkhoro bo. Ai kheno bwtani sadi, ani bai ni bwslani hwnkhe se bo. Hwnkhe a horo hwnkhe a soni ba horo hwnkhe nok nongkhoro je oro tongmani khe kabai bai kha. Hwnkhe aboni bagwi no nok nongkhormani gari ya ta. Somoyo boyes rok bwswk rok tongma. Boyes ka ang sai. Hamrina muchungo sara wngkha ang cheraino. Hamriwi ate bo hai khe tongna muchung ta. Gabon chwngno mane puilano hoite bo achai phuru se abo hai wng. Achai phuru chaino sa. Wngkha motomo ate 3-4 bosor phuru chini rwbo. Motomo torwi ta kok rok mano. Biyang kwbang kok sakha ang kamo. Abo chwngno kisa tabuk khulugwi sakai sabo ta. Joto borok bo saiman muchungjago, jotono tabuk swngo ta. Bini ama babu beng thangkha. Tang bono khe lama lama phatar kari toni. Sara Tripura rajyoni Tiprasa rok saiman muchungjago. 1 lakh 2 lakh ni bisi bono nugwi ta sini tongbaio. Buma khe ok no ang khe. Hwnkhe bupha khe phatoi no, bupha phatoi phano bupha abo butua sa phatoi phano. Hwnkhe chwng kwrwi jaba sa chwng eko khaina hwnbo khaimaya ta chesta khaimaya. Chwng kam khaiwi warok tan khai se chwng mai chana hwnkha. Aterok khaino eko khaimaya ta. Hamrina muchung hwnkha agi cherai phuru phola kwtharo khe twlangkha. Hwnkha twlang phano hamri maliya ta chwng. A hamrina chesta khaimani no. Kano lukurokno tamo kok kwchamo sana muchung nini chwraino hamrina da muchung. Hamrina muchung sara wngkha. Abono eko rang rok kwrwi eko hamri maya, chwng khe hamri maya, hwnkhe norok hamri rikha, hwnkhe norok bwlaino hambai. Abo hamrina muchungkha ang hamrwi se maya khe rang rok kwrwi ba. Nini chwrai nokni nokma tong khe chwng khe tabuk chini oro chini mung yaphar ni kha yaphar. 2 bosor wngkha sa. Semani simi ang khoro. Semani simi. Semani simi. Takle khe 2 bosor wngkha ta. Hwnkhe tabuk Sanjoy khe nok rogo thang waisa waisa Sanjit. Je waini thangman sir. Amo buphuru rogo? Buphayung achung achai taro waisa thangkha. Hwnkhe himani waisa thangkha amswk no. Hwnkhe je thangmani no. Je thangphuru bo norok bono mai da chari? Mairok chari o nogo no muthwi ko bahano jwk song no. Sapan rok bai tukuri mairok chari o je khaya cha tukuri. Hwnkhe o phaina phuru khe chwng sai manslaiya, aro kaisa kharwi phaikhe bo khongma hai khe phaio. Hwnkhe abo thangphuru bo bini aboni sai thango bo. Bo je kharwi phaimani, abo tangwi kharwi phai. Mane chwng mane changkuloni khugo ta Sanjit khugo khwnabo. Nokrogo bujago mairok chariya. Abo bagwi kharwi phaio hwnwi chwng khwnabo, abo khe kubui da. Mai chariya khe wngya. Ang abo bini kok sama se bini pekla masa hamri wngkha. Abo chwngbo saimanbai swngmani no. Bupha no je bupha ok ro, ana ama matoi rok hinwi sao bo. Hwnkhe bini sago kunu siliya sir bo. Ate rok khe kok pekla sa bo. Hwnkhe bahano jwngsong tongma rok thwikya rok hinwi sao bo. Hwnkhe ana ama thwikya rok hinwi sao, amte rok hinwi sa hwnkhe bo no. Hwnkhe obo hwnkhe bini mwnai? Mo khe bahano jwkta. Apon no hwnle? Puilani? Tong kho, nogo tai kwtham tong. No, o, no. Tabo bon joma total joto miloi koi jona tong? Ta char jona tong sa. Bini se busu da tai kwtham kha. Ang ko bini sa kwrama, bini sa ang chere tai masa tong busu, mon se busu. 1.5 bosor ka kha sa, mandro. Nge tabuk Sanjit, bo to phatar phatar lama lama se tongo. Abo norok bo nugui tongo, bazaro phaikhe nugo. Hwnkhe jodi bo tabuk kaisa no nogo tongna hai norok bono narwk narwk na tamo? Narwknai de narwkya? Narwkna khe muchungo sa. Narwk muchungo? Narwkna muchung ta. Boni hai khe no ang hamrwui tongna muchung ta. Ani bwsa sakra bosi hwnkha, bosa ating hwnkha. Hwnkhe abono ta chwng naima kha bo hai khe, bo to koi din le phatar phatar tongmanai ba. Satung watwi. Ha juta bo kaiya. Koidin bono chwng public borok ta. Koidin mane koidin bono khairwi chari manai. Daily to chari maya. Maso 2 din chari mano, tai to chari maya. Hwnkhe norok bo to bazaro nugui tongo. Norok no waisa waisa chari rok kalang. Chari kalang sa. Bazaro. Hwnkhe bini chama rok khe singra rok bisi chata. Singra rok? Abo rok no pai chari kwlang ta. Khajak bo dole pai chari kha. Khajak ma lai kha? Ma lai kha. Tabuk? Uro tong bo, mwnai Ronjia song nogo tong. Abo ani mwnai no. Apon mwnai? Nono ma lai kha, hwnkhe ma Bano dorok bai khana kok ta. A mwnai. Nono ma hinda sini bazar o. Sai mano sa sini. Ama, ama he rwthai. Joto no sini na. Bo sai mano, ani mwnai song char jona bwrwi kwtham chwla khoroksa hin sao. Bo, mane bo ma hai, bo mas rogo, bo time rogo bo bisi bini ma hai bari se. Sir bini bari ma khe sonibar mongolbar o bisi. Ga ang bwsa rogo bisi wngkha. Gapur rogo cherok khogo. Hwnkhe tangkha ongkhoi tongma ba ang saibo manliya, cherok khok da tong, cherok khokya da tong. Hwnkhe nogo hwnkhe sa nogo waisa busa thangphuru nokhla botok rok abi cherok khogwi abo mwtai phaikha achai phaikha rok hinwi cherok khogo bo. Amtwi khai mang tongo. Hwnkhe tabuk je nini samantwi sonbar bai borok khe bini sori rugi bari phaio na. Hwnkhe aboni twi to san thangkhe to Hindu dhormo twi thangkhe to kaisa mwtai hamya di. Abo khobjago. Sir hwnkhe agi kwlwi phuru bono achai jora bo ta. Hwnkhe tamo khoroksa swkaljak mano chakma tongo. Tamo? Hwnkhe chwng swkaljak mano. Chakmani tongo. Abo tamo tei? Chwng abo rina polum pul chakmani. Hwnkhe abo rina hinwi rang naina thangkhe no wa tanmani. Hwnkhe rang naina thangkhe no rang maya. Hwnkhe tei ma, tei ma chwng kaisa kisan hapkha ta. Ham wngko swkaljak ma ri maya hinwi ang kisan no hapkha. Hwnkhe ono riliya ba? Hwnkhe tei ri maliya sa. Hwnkhe abo ri maya ni bagwi gurjak rok naima hwnkhe abo se nok nongkhor hinwi salaikha. Hwnkhe abono mungsa ridi hwnwi. Hwnkhe abo eko boni yak tei pho ri rwna hwnmani chwng ri maya wngkha. Abo tamo swkal, swkaljwkma mwtai, wngtwi da? Hwnkhe tabuk jodi nor taphuru swkaljwkma mwtai rimaya wngkhe se Christian habwi thango. Chukya wngwi ta hai da, chwng o mwtai rwliya hwnwi. Hwnkhe tabuk jodi o norok je agi kaisa mane tamo sani bono manwi sota, khai phaimani o tabuk o mwtai rwkha hwnkhe. Abo hara hamno norok bahai ma tong? A swkal joma mwtai rwkha hwnkhe? Abo hambono haibo ma tongo sir. Abo khai ang sosi chongliya, bini bokhorok tei kisa hamya wngkha. Bokhorok tu sai wngkha ta. Hwnkhe o phataro ongkhormani bo bai bo kisa bujakha sir. Sa bai buja borokni kuma khe saimanya. Jete bai lengjai ko thanani police rok ta oroni ta. Borok se doctor o twlangwi bokhorok mwtwi sili rok subwi nogo tonwi rwio. Eko Riyang bari o Dumlai phani gari bai rwkha ta bono. Bo koi mas khna bujakmani, koi bosor khna? A bujakmani sema bujago sir. Chini o Mungia kami phaiya sini da buja? Oro phaiya sini bujago. Na oro phaiya buja? O mondir yak na rok. Oro phaiya da buja? Oro phai bujaya sir. Abo ayo Riyang bari no hoite bui aro tonwi rwkhai. Horo phaiwi. Acha, acha. Abo bo borok bo rwkhai sir saimanya. Ya dekha bujagwi na bini bokhorok tei hamya wngsingo. Bokhorok kharap wng thangkha ta. Hingke bazar o phaiphuru khe nogo himdi hinwi waisa waisa sa. Thangya hin sao sa. Hingke twlangnai hinwi naiphano thangya sa. Bini thangphuru kha bini satwi thango. Bini satwi thangna. Bupha bo kwrwi, hingke nini bo kwrwi, hingke chwng chesta khaimaya sa, aboni bagwi se. Hingke je tabuk bini babu tongmani, a bini babu bono jaida khai maya rok da kha khai? Sir, tam sanani kisa phato. Mane maya rok to tong ta, bwkha maya rok. Maya khai to khaio, khaima khai to. Tangwi hingke kaisa jaga bini khungo khnamani, bo sao ta bini babu bono bu hinwi. A kok khe kubui da, bo da bo twrwng. Kubui no sir. Niji no kwrwi phuru rogo bujak ta. Mane nwng nogo kwrwi phuru ta? Amo yak bo yak khai thango, tam thango. Abo tangwi rok bono haino tongma tongo. Mwchangma rok bono haino. Mane kheno kok rok khnaya. Kok ba, kok rok khnaya, kok bujak ta. Cherai ba kisa kok khnaya. Kok khnaya kheno bukha ta abo. Hingke to je uansukma tei hingke to nogo tongna phano nwng bo nok rasa tongmaya. Ama hinjak se nogo tongmaya khe ba. Nwng phatar thangkhe bini babu je phatar hinwi bo bui se tongo. Hingke bo tei bahai khe le nogo tongmanai. Abo hai bo kok phaio. O sir norok chuba chubajak kha ani bwsa. Norok chuba maya doya khai ta khaijak ang. Tai tang khaina ba. Hingke nwng tabuk teisa nini chwrai to ta phatar phatar berai tongo, nogo se thaliya. Nwng teisa kaham kwrwng khe nogo twlangwi tonwi muchung nini logi o. Hingke jodi kaham kwrwng khe twlangmani ulo phano. Teisa je tabuk bini babu hwnmani, nwng nok kwrwi se bui teisa hamya khlai rohorkha hwnkhe. Ini sir tei khaimani ya bahai no jwng song rok tongo tabuk. Bini mwnai song rok sikla boslok bai kha ta bini mwnai song nainai kha bono. Kabo bahai no jwng song rok bo kabo. Mo bo bwtang khai phaidoro kapsukha. Norokni nogo tabuk khorok bwswk sobo sobo tong? Ta char jona tongo sir. Char jona. Ta bahano je okra hwnkhe Sampari, hwnkhe Sonali, hwnkhe moka Siyari, hwnkhe ta chwla kusu hwnkhe Salka bumung. Boyos bwswk rok wngna borokni? Tabuk ani, tabuk bwtangni ganani hwnkhe bo 14 bosor wngkha. Hwnkhe ta kwchar hwnkhe 12 bosor. Hwnkhe mokhai wngkha 6 bosor ta. Hwnkhe tabuk hayung hwnkhe 1.5 bosor 2.5 mas wngkha. Ta chwla kusu. Amswkno ta. Hwnkhe bo hai kheno ang bo kaham kwrwng khaiwi bono eko kai borokno kaham khe tongna muchungo sa ang bono. Hwnkhe atwi khe tongna muchung phano eko ani kwpal hamya sa aboni bagwi. Hwnkhe tabuk bo to nogo tongliya. Bo nogo tongliya, bono to kwbangma borok nugwi akwi twlangna hinwi salai tongo. Bwsa rwna hinwi ta. Hwnkhe bono jodi bui onyo jaga twlangwi thangkha hwnkhe, norok bono rohornai da? Hwnkhe atwi phano tei kaham kwrwng khai tongkha chwngno sir, atwi khe phano twlangthu. Mane no rohornai? Rohornai. Olo bui jodi torwi lok rwui kocho kotor swnamwi norok olo tei kunu dabi da khlainai je, obo ani bwsa chwngno phirogwi rwdi, abo hai rok hinwi. Khaiya sir. Je twlangnai bono twlangthu, tei bo kaham kwrwng khai tongwi khai se wngo bo. Atwi khai tong si tu, tai tang khaina ba. Tabuk chwrai rok khe chwla koijon bwrwi koijon? Chwla khe khoroksa no sir. Omo Sonjit. Tai char jona. Buma kiti bazar rogo phaiphuru rogo kisa nai de phone rok kisa re. Ehe naiya sir. Naiya. Bupha naiya. Oh. Abo haino o bwskang dar sera malai khe hindi nogo aswk jotoi hinta. Gau sukai kuran tol se sai mankha. O babu, babu hini hima se gona khaya bo. Golo kha buphano haino bui phar mankha gamui thungta. Gamai thung ta hinwi hin rikha hinta bo. Hwnkhe tei kaisa kok, tabuk to bo nogo ma tongliya. Mane nogo tongya ta. Paran borok bo bono naimaya aswk. Nijini ama bo tongtwi khe naimaya bwle. Boro naimana sa. Ta chini joto lukurok nono naina muchungo, non thani o Sonjoyno teisa norok twlangwi toninani. Norok twlangwi toninani muchung. Eko poi twlangna hwnkhe poi phano twlang si tong ta. Norok khe tei toni da muchung na muchung liya? Ang khe to tona muchungo sa. Hwnkhe problem boro? Hwnkhe buphani boni ang khai twlangna bwsala jata wngkha. Mane abo hai ta, je bini buphani logi o bo tei ta bujak si tung. Abo hai je bujak tongmani. Jate buini oro thangwi phano ani bwsa kaham tongthung. Atwi ni hima ta wngkha. To kaham khe tongwi si tung. Hwnkhe tabuk chwng apatoto borok adopt khainai je bongno twlangwi rinai, wngtwi hai borok kaham nukhungni wngkha maya sak. Apatoto norokni arono norok twlangwi kaham khe tonwi da mano? Mas, dui mas. Hwnkhe je chanani bini je mairum wngkha abo chwng nongno ri kwlang thanai ta bono. Kannani ration khorcho aborok ri kwlang thanai. Abo twlang mangwlak sir ang. Eko twlang phano phajo phaio hwnkhe bo taisa ongkhorwi narwk maya ta ang. Jite bo bini sori hamya sa joti bo nogo khe kariya. Thangano ekdin phano tong ya, abo nogo phai phai phinai, ai bazar phai phai nai abo hwnkhe. Thangwi thango sa thangya kai miya. Hwnkhe kho tongkha nogo honwi rok bar tongya. Hwnkhe no phai phuru khe sai bo miya. Sabni nogo tong kung nai, sabni dogano bo bisi bak bini samung kha tong. Bo ta tongma khe Ronjia song nogo tong. Aro sob somoi aro tong nogo. Sob somoi na aro ayang guri phai khe aro chao bo aro tongo. Ronggen samai abo khe nini je Dormo bai dormo ni samani? Dormo? Ano bai khana. Eko oro ayung philwa khajao agi hotel dukan ni mani a jaga tongo borok. Bong nang babu thwikya phu. Ga babu nogo tong ta. O hotel da? Eko oro se. Ronjit, Ronjit. Ronjit. Ronjit ya khula ta. Bihi masa tongo. Bwsa masa kwlwi gana. Logi logi twi tongo. Makhung mantro bo cherai. Cherai makhung mantro. Chwla ta bwsa. Borok khai bono jaida khai twrwng je nwng saima mate. Tukuri wngnai, tukuri rok bong nogo no mai cha rwo, ri rok rwo ta borok. Hwnkhe onek jai khai tongo ta. Kasu joto ka maya khai toni ta. Hwnkhe ba, ta ko borok bai se bang tongo. Acha ma thang. Karon bo oro. Hinkhe norok kaham khe khwnai mankha na, chwng bini ama bai tamo tamo kok salaikha. Aboni ulo chwng Mungia kami tongnai dara songno swngwi naikha, Changkuluni bini ama je kok samani bwswk jora tei kubui bini tongmung chamung bahai aborok khwnai naidi norokbo. Dara, hwnkhe norok je chwraini simi Changkuluno nugwi tongo. Hwnkhe Changkuluno je nukmani baksa kobor salaio, kaham salaio. Norok le chwraini simi nukmani bahai ma tong, bo kobor da kaham, bini sorirok bahai chwng khe sai khwna rwdi. Belai kaham question mo, kaisa borokni life security ni bagwi je kok swngmani ang belai Mungia kami local ni wngwi ang belai hamjakha. Kintu chwng nukmani baluk tongo oro prai 2 bosorni upor wng tongkha. Hani bwsarok bono jotono Changkulu wngkha sino. Bumung soi wngkha khe bo Sonjit. Kintu bo atka atka khe emon kok sao, mane chini bwkha nangnani motom khe kok sao. O ang bo bui ano kobor hino, ang bo kobor hamna muchungo rok hinwi hinphuru hwnkhe mane bwkha, borokni bwkha emon nang thangmani, nangwi thangmani moton hai wngjak ta ang bono. Hwnkhe chwng oro je lukurok chwng o jaga je Mungia kamini local niti rok bo chwng bono kaham khe no kobor phano mentality phano bono chwng kaham khe naikolwi tukuri laio, mai chari laio, ri bak laio, hai khe toni rita. Hwnkhe iko tabuk, iko chini Tiprasa rok kha luku, kha gwnang lukurok Tiprasa rok jodi bono chubachu khai bini sorirokno doctor rogo phano twlangwi bini mental rokno teha chikitsa khai jodi hamri mankha hwnkhe onek kaham wngnai ta. Belai hambai, Secret Life Diary rok chini Tiprasa luku kha gwnang rok bongno YouTuber rokno chubachu khaiwi Changkuluni bagwi manwi kwbangma khai borok twi phaikha, duita bag, juta rok, ri rok, bini chajaknai manwi rok kwbangma khai twi phaikha. Kintu tei kaisa kok luku kha gwnangni bagwino borokno bo chubachu khai mano. Chubachu khai Changkuluno nainani bagwi phaio borok, Changkuluno ri kwtal rok chumri kwlangnai, norok borok chubachu rima bagwi. Belai hambai. Norok hinkhe amswk jora kaham kheno saimankhana hwnwi kha khlaio. Swrapchani yagulo chwng Changkuluno khus mankha hotel maichai berai tongo hwnwi. Abagwi chwng bini manwi rok yapharna bagwi naitugwi naharkha o bazar bisingo. Tei norokbo nugwi mankhana Changkulu tukujakya bwrwi rokni dress char pasta abo kahai sakani sai saka khe chumjak. Tei chwng bono tukui rina bagwi bini o dress kwchamno khugwi khibi rikha. A jora Changkuluno sabon phulwi bwsakrok huwi tukui rikha o parani kaka khoroksa. Ani mung tam sing kamo, Changkulu? Ha? Sanjoy. Ni babu ni le? Ni ma ni le? Ha? Onomala. Dai ni khe Siklai Bura, nana ni khe. Ni dai ni tam sing kamo? Siklai Bura. Nana ni khe sana da no bo Lokhi. Nini mwnai son khe sab tam tam sab sab sa. Luiton. Ni mwnai khe? Tei masa ni khe Kwlwi Bwsa. Nong no koijon, nini mwnai koijon tong? Tongphuru tamo sanani kwpal hamya ani. Nini mwnai no kha khatang? Khatango? Nini ama bai tini bazar ma malai? Malaio, nono kwtwi chari kwlang? Nini mwnai. Khorok rok khe pai kwlang ya. Nwng khorok tam hanya sa? Nwng chwla se. Nini banta chwla rok ri kwbangma tongo. Tuku baima yagulo Changkuluno thokrok phulwi bini bagwi je dress kwtal rok twlangmani aborok chumri laikha tei norokbo nugwi mankhana mwnai Changkulu bwswk chwla hamwi thangkha tei sak sak tongthokjagwi gan rok rwchabwi mwsai tongkha mwnai Changkulu. O sabo Changkulu? Tongo de. Aboya, aboya, tei khaksa kaka, tei khaksa. Sanji Kumar. Sanji Kumar. Chwla kaham abo, Changkulu. Naithokmani nahala pa. Changkulu chwla kaham se bwle. Nwng nogo thana muchungya da? Ha? Noro ano ri kwtal homani bwlai no hambai wngkha. Aboni ulo Changkuluno chwng kisa misa kok sana bagwi achugwi kok swngkha. A jora Changkulu sakha, bo nogo thana muchungo bini mwnaisongno khatongo, bini ama bai tongna muchungo. Haiphano bini babu bai bujagwi eba kirijakmani bagwi bo tei nogo thanani muchungjakya. Tei bini bwsarok nai naikha khe belai bujakmani mari eba dagbo haino tongo. Nai naidi norokbo o video footage chwng Changkuluno tamo tamo kok swngkha. Thik ang nahade hwnkhe nwng sarigo gari kari wngnai. Acha, norok mung sadi. Ani ba, amani mung khai. Ei, khna ka dei ko. Nini mung tamo? Ani mung da Sanjay. Kiting kiting rinai. Nono bui tamo hin ringsa. Masi porsini panda jora bo. Saidi saidi sawar wngwi, saidi saidi sawar. Nini nok bora? Nono war war sa. Nini nok bora ko? Nok biyang o? Soban Tirtong khu. Nini nok biyang o nini nok? Ani nok da. Biyang o? Riyang bari. Riyang bari biyang o ba? Yang dikhe. Yang o biyang ti thang? Ni nogo sob sob tong. Gati lama twi thang mano. Nok khoroksa tong. Ni nogo sob sob tong. Chaklu. Gwlwi bwsa tongo. Nwng nini ma babu bai tomni tongya sa? Tam gari phaikha mo. Nwng nini ma babu bai tomni tongya hino? Bujago. Sobo bu nono? Sabo nono? Babu. Ni babu, ni babu se, ni ama bori bu? Ha? Budu no tamo kwlaisa. Yang se, riwa na hondo saka de, yang saka de. Tamo. Nani, ni babu simi de bu, nani ama bo? Ama buya babu. Ni babu simi bu, daily de bu? Bu. Harogo, harogo khiklaio. Je babo khe ano bua thwi phaini bumani. Tanga busana na? Tanga bo? Hatoi. Hatoi ni bo. Bisku daga di hawa ya. Bono yaphar de, kate. Twi rom tong heno. Ano na kam rok de khare. Nogo. Ni babu no kam rok de khare. Khare o. War kami rija. Ngene mar ga ota. Ke kok khne heno bu ati de. Bwsak rok motom sugala bwla. Sugala bwla. Gai no no mai rok sa sar sani baba. Sari o. Odara. Odara. Bwsak motom sugai bwrwi jamo. Bujagi. Tongna musung. Gai te sangklo. Nang tabo ni ama babu bai tongna de musung teisa. Tongnai. Ni babu song nono buya khai nwng tongnai da borok bai. Dai ri kha ri. Ekon saka de yang se. Kham kha nai. Saka de ni ama babu song nono tabo buya khai nwng tongnai de borok bai. Tongo. Oh. Dai ri kha ri. Do, dale. Gene nok ni tese khari rok de phaino. Khaya. Khaya. Gene nogo mang tongo bla na. Changkulo, nwng school rogo khai thana musung ya da, porina rok musung ya da. Nwng agi pok manwa porikha? Bo class jora porikha? Ek jora. Ek jora. Noroni school bo jaga sa? Bo jaga porina aphuru? Chakma digi. Tabuk khe porliya na? Porliya. Tabuk khe porliya diba? Tabuk porio. Porio. Jai sung sana mo sona. Bo hai khe bag rok langwi, boi rok langwi. Changkulo. Changkulo. Nono tabuk jodi bui tlangwi, bui tonina hinkhe nwng bui bai thangwi tongna da? Tongnai. Teisa kharwi da phaino buini aroni? Kharya. Nono tongnani chanani rikhai aro? Chanai te. Tongnani chanani wanaya. Hingke nwng tabuk porina rok mu musung? School oro dai ridi. Nwng tabuk porina rok mu musung, school rogo thana mu musung? Dawa na hode ekon, hode ekon. Bo bwrwi da kwlai. Kwkwi. Oro hwnkhe nugwi mankha o jaga chwng Changkulo oro sokphaijak, Secret Life Diary hoite. Eko Changkulo gana phaijak eko. Hwnkhe logi tong eko. Obo khe Changkulo je chwng manwi rwphaimani. But ang sugwi thai eko chwng teibo tubunai bini bagwi. Abo naikolna bagwi kebo donate khaimani ta hwnwi para o naina gosiya, aboni bagwi chwng o rang phatsa kebo kwlang maya kho. Chwng uansugo hotel rogo rwna hwnwi chwng teisa chini member, team member o kok salai, chwng aboni decision khainai, tam khainai khaiya. Chwng aboni next update chwng norok kaham rwnai. Amswkno chini Secret Diary ni bisingtwi. Aboni yagulo chwng team kaisa decide khaikha, o rangno chwng tei kiphilwi twlangliya. Chwng uansukha bono tabuk kebo aswk naikolnai kwrwi, bo haino tini aro khwna aro atikhe thuwi jora laio. Tei maini kok sana thangkhe kunu phuru ma chao, kunu jora ma chaya ma tongo, buino buino mai sanwi jora laio. A bagwi chwng uansukha, chwng a rang je mansak hotel o kwlangwi thanai tei parani borokno kisa naikolwi charwna bagwi sakha, norokbo nai naidi, chwng o kok samani Mungia kami tongnai dara tei kaka song borok tamo decide khaikhe eba chini kokno chara chajakha khwnai nai. Dara, tini A Secret Team Kokborok Life Diary, A Secret Team Life Diary ni bisingtwi norok binti hai chubamung mankha Changkuluni bagwi. O, belai hambai nokni o channel no, A Secret Team no. Naidi norok chubama bagwi Changkulo tini ma ma tukukha. Norok Colgate, sapan, thok, ri, juta, tei chajaknai manwi rok pai rwphaimani. Bo chabo chakha tuk tukukha. Je bo dak saichung saichung, saichung saichung ang tini ma tukukha hin taichungo sao. Hai hin bini bwkhao santusto wngjak tongkha bo tabuk. Norokno bo hambai ma yapharo. Tabuk tei kaisa question dara. Chwng je tabuk bono to mas masa phaimaya, chwng bono mas kaisa ni bagwi hotel o sai kwlang sini chana bagwi. Abo ki kaham da na hamya khlaimani? O, belai, belai kaham uansukmung norokni namani abo. Bo somoyo mai masa rok tong hangka kai norok bono hotel malikno sai kwlangnai hino mai charinani, abo belai uansukmung kaham norokni abo. Bo somoi mai masa wngkha khe chwng bono help khainai chini oro Mongia kami local ni hisabwi cycle rok bai gari rok bai dawi hotel o twlangwi mai charinai. Tei kaisa hotel malik bai bo bono phunugwi norokni twino twlangwi phunugwi o jaga mai chari hin sai mankhai belai. Dara, chini je secret team ni chubachu mamani bahai wngjakha norok to? Na, obo to uansuk naikhe tai saji saplai ya bini bagwi to. Apni somoi abo tai sana se kok kwrwikha. Mo hakhe bini bagwi norok chuba laikha. Somoi mai machaya, hao kwlai tongo. Oro lete peta wngwi tongo. Abono norok tini bini bagwi bachai phaikha nokni team. Tini to je sai khlaima twi to kam khanaka. Norok je obo rang kwlangnai hotel o je bini life o to kaisa ogo mai tei ma tongo lai ma tongo ani bwkha samani. Bo belai khe santi manai je nong mo chubama ni bisingtwi ogo mai kwrwi tei tongo ma tongo la hai ani bwkha khaka ta. Khub hamjakha apni songno bo ang mo team no. Hingkhe dara chini je secret team khe je tini bini bagwi ri chum rok twi phaikha, chajaknai rok twi phaikha, hingkhe aborok bono sobo jora jora o ri rok swlai chum rinai khe chanani wngkorok naikolnai bini bagwi. Belai hambai, twi song kaham no norok thwngmani. O ri norok je tini emon ri twi ri phaikha, ri kaham kaham. O ri no bono to norok yaphar rikha hingkai. Bo sarik ni bisingo no mo ri rok no aro kangsa aro kangni khe piri se kwmai paibainai. Hingke o ri ni daitto khai chwng oro local committee ni hisabe chwng chong nakha kaisa borok bura no no. Bo o ri ni daitto mane salo kangsa bo bini oro ri kwrwi phuru khai bo mo ri no Changkulu no o chini oro ni dara Mongia kami ni chini part of Bisomang bo 24 ghonta tongo. Bo o ri no bono ri kwrwi phuru khai kangsa kangsa khai ri rinai. Norok o je ri tubumano no. Hambai. Hinkhe tabuk chwng je kok samani paran borok bo gosika, tabuk chwng joto hotel thangwi salai naigana tamungno. Tei norok Changkuluno dress kwtal bai nugwi mankana, haiphano bo aswk khe hamjakha, mwnwi mangse tongsio Changkulu. No ri rohormani, pen rohormani norok gwnang chadi. Belai belai hambai sajadi. Belai no hambai. Norok ri rohore ang tini ma chumkha sadi. Norok tini ri rohormani ang tini ma chumkha. Norok hinkhe nugwi mankha na, mwnai Changkulu khuktwi kaham kheno. Chwng tabukno hotel thangwi je chini mansak chubanai. O jaga suru chwng simi ya, joto credit norokni thani thango, joto Tiprasa ni thani o. Hambai. Tata risi di mwnai Changkulu. Tata risi di. Tata. Aboni yagulo chwng hotel o thangwi aro malik bai kok salaikha, mwnai Changkulu jephuru mai chana bagwi phaikha hinkhai bono charidi hinwi. Tei a jora chini aro budget tongo din eba salo waisa khe charinani. Haiphano chwng uansukha salo ekbar mai chawi bahai khe tongwi manai. Aboni bagwi salo dui phati eba duibar khe je chini mansak mas kaisani bagwi mai charina bagwi sai kwlangkha hotel malik o darano. Haiphano chwng tini thangmani aboni ulo bo Mungia kami thangwi nainai Changkulu kaham khe mai de masa machaya aborok. Phaidi tabuk hotel malik o dara bai chwng kisa kok salai naino. Darani sinimung khai? Santi Hotel. Santi Hotel. Mungia kami. Mungia kami. Hingkai dara chwng to secret team ni phaimani YouTube channel ni, hingkai chwng Changkulu no bini je tongthai chathai kwrwi biyal nang tongmani abono nugwi chwng chini team hoite chwng uansukha je bono chubachu khainani. Hingkai bini bagwi ri rok, wngkorok chanani rok kisa kwlangkha. Hingkai abono karwi bo bini je chanani je tabuk talsa tei talsa jora tei bini chanani bagwi chwng mane bebosta khai kwlangna nai ta. Tei bini buma buha song bai salai naimani bo, buma song bai phajing bai salai mani bo, buma song nogo twlangwi thangna muchungjak eba borokni problem wngjago. Hingkai bo to tabuk cherai borok saichung bo tongwi chanani wngkha. Hingkai chwng kha khaikha nokni hotel o bono talsa jora tei 1 month jora charinani je rang nango, abo chwng sponsor khainai, abo chwng fund khainai ta. Hingkai tabuk norok bono charinani yachagwi da mano? Thik ase, mano. Hingkai per meal bwswk rok thana? Mas ma to per meal, mane waisa 80 taka, dino 80 taka, 80 taka. Meal o, meal o. Abo tong bai. Wak bahan bo chathun, tok bo chathun, a tok bo chaya. Tok wak pun bahan bo chaya. 80 taka. Protik ek meal singno le dino. Ek meal. Dui bela khanda. Dui bela tangnai. Bo. Dui bela. 160 taka. Je, je, sama ta. Chaya khai ba, chaliya ta. Chamani rok, chamani. Chwng dui ni kwlangda dui bela ni. Dui bela ni ta. Hingke chwng dui bela ni khai khai kwlangna naio, hingke tabuk 1 mas ni bagwi do. Thik ase. Hingke tabuk chwng thang kwlangwi thanai, hingke tabuk chini bo kisa condition tongo, condition khe obono je bo jephru phai chakha, aphru norok ekta photo click khaiwi ba wngkha khaiwi, ekta as a proof wngkha. Thik ase. Mane submit khaidi chwng chini number team ni wngkha ri kwlang thanai. Hingka hingke wngkha khai. Hingke fund kai tabuk fund jokhon instant payment da khainai aphuru na tabukno fund kwlangwi thanai aphuru. Abo aboni hwnwi sa. Telephone kwlangma. Ri kwlang. Hingke chwng fund tabukno kwlangwi thangano. Thik ase. Kwlangdi. Photo rohor, rohor kisa. Norok proof rohordi ta je. Hingke je dino cha phaiya bo. Je cha phaiya khe rohor ya ta. Dino bini wngkha tong. Gap tongnai ta. Thik ase. Hingke chwng talsa uro teisa phai chwng ground check khainai ground. Hinkhe norok kaham khe nugwi khwnai bo mankha na, chwng Changkuluno dino duibar khaiwi mas kaisani bagwi chanani sai kwlangkha a hotel o. Aboni ulo chwng Changkuluno sakha, jephuru nwng mai o khoikha hinkhe iko o hotel o phai mairok chaphaidi tei kunu jaga thangwi chana nangya hinwi. Khwnadi. Nwng jephuru mai o khoikha hinkhe boja phai chaphasinai hotel o. Bo jaga bo? Oro. Oro. Dino koibar chanai? Duibar. Dino duibar phai chanai do. Jephuru mai o khoikha hinkhe hotel o phai chaphaidi. Nwng tei kunu banana nangya bujikha. Mai o khoikha hinkhe hotel phai chaphaisidi. Tabuk aswk jora twi je nini ani chwng jotoni kisa misa khe je mansak chubalaikha mwnai Changkuluno tei norok nugwi mankha na chwng tamo tamo khaikha tini. Sudu aswk simiya bwskang rogo norok jotoni hamjakma tei support mankhai chini team teibo bwskang aguknai. A bagwi o video jaga joto credit norok jotoni mungwi thango ani dara Baidol tei mwnai song. Kaisa kok chini samung khaima jaga kwbangma negative borok chwngno hamya hamya call khaibo sakha eba kwbangma hamya hinjak sukha. Please aswkno sanai niji sak chubai maya hinkhai buini samungo ta kebengdi. Tei chini video no nugwi kubui da ereng abo saimana bagwi chini logi chwngbai baksa phai sophaikha Ompini Joyonto Koloi ani brother tei khoroksa tongo Sela Kuki brother. Borokni khuktwibo khwnai naidi kaham hamya kok. Tini norok nukha na chwng A Secret Life Diary ni channel ni bisingtwi chwng phaimani, chini team je samung phaimani, Changkuluno chwng bini chanani tei chumnani aborok suhorkha. Hingkhe bini bagwi chwng hotel o bo talsa jora tei chanani bagwi chwng bail khe kwlangthakha, salai kwlangthakha. Hingkhe tabuk abono norok baksa aboni chwng simi wngkoni bagwi norok baksa abono puitu khaya phano wngwi mano. Aboni logi chini team no karwi bo takhuk borok Ompini phai sobaikha, borok chini o chubamungo logi rinani bagwi. Takhuk norok bahai wngkha chini jo tini o chubachu o phai manjak phaimani tei logi. Kisa kok thaisa thai sai khna. Belai no khatong kha je tini o jaga o norok bai baksa logi khe ang ma rwmani bagwi. Tei jotono no je Tiprasa no ang aswkno koio je Changkulu ni bagwi chwng simi ya tei joto je Tripura o tongnai kisa bini bagwi norok kisa chaitok lai di je bono norok bwswk bo mai khe help khai man. Aswk kok. Tei khoroksa takhuk bo chini oro phai sobaijak. Takhuk boroni Ompi. Ompi tabuk tongo, ani para hwnkhe asol hwnkhe Hawaibari Kuki Bosti, ani mung wngkha Pela Kuki. Puila ang hambai rwna muchungo nirokno tei ang to Christian ba, Kaitorno belai khe hambai ma rwo puila. Aboni pore norok bai kok sanani thung ang belai chesta khlai. Finally tini ang norok bai malaikha, belai no hambai. Tei o Changkulu hinmani first video nuk phuru kwbangma no video normally khaiwi upload rok khlaio, phiya chubamung nukya kho. Hwnkhe no norokno ang hambai rwna muchungo tei Changkulu ni bagwi bo rang bai tei posa khoite chuba maya phano ang surinai bini bagwi teibo kaham lama himthung hinwi ang suri ani bwkha tei. Hambai. Hinkhe tini ni bagwi video amswk jorano norokbo thangwi chubana muchung khe thangwi chubadi je chini mansak chwng khakya. Malai phinai next video jaga tei norok chini team no hamjagwi logi rwma bagwi belai belai hambai norok jotono. Last kok abono sanai chwng je Changkulu bai o salsa time spend khakya chwng khai bono kobor hinwi maya but bini uansukma kisa tolao kwlwkjak. Bo tabuk kaham hamya phwrwngjakni bagwi aswk uansukna rwngya abo kahai. Bono tabukbo kaham khe nogo toniwi kaham khe mai charwi tonikhai datino kaham hamya buchi manai tei datino hamnai borok kahamno wngnai. Jodi norok kebo Changkuluno bwsa kaham khe nogo riwi kaham phwrwngmung riwi tonina muchungkha hinkhai, chini Facebook page o message khaidi, kaham hamya kok salaimano, description o joto ID rijak, hambai. Aboni logi logi chwngbo chini je mansak yang ADC bwkhaktwi chubana try khai tongo, video no chajagwi tongkhe share khe ridi, joto Tiprasa sisa bai sidi yak bai yak romwi bachalaino. Paithak jora naima bagwi norok jotono belai khe hambai.